Man ék ka teuntée ngon tajak beuet nyoe göt. Ka hék teuh tabeuet-beuet hana göt-göt teuh. Kon nyan le peurtanyaan. Nyang jak aneuk muda nyang jak beuet, jak. Awai ju jak. Walaupun trok keunoe treuk, meusaha. Dang dai kheun kitab i teungku. Iban, padub na keunong ikah meunoe? Nyan teupeue keunong keudroe. Nyan muphom. Hana payah tapeujeulaih. Teuh boh seudeukah yôh. Jak meulakha. Keunan jak beuet. Nyang keuubé buet nyang mita bé. Hai bé nyan singkatan bak beuet. Beuet bé. Peue arti bé? Beuet. Sira jak beuet, jak mita bé. Beuet beuna, bé beuna. Nyan ka piasan. Man piasan nyan na göt. Wallahu a'lam. Mandum na pikeran. Tanyoe udeb lam donya nyoe mandum na harapan. Keu ureuëng nyang göt, nyang geupuroh göt lé Allah Taala, cit na cara. Hana alasan bagi ureuëng nyan ka han geujak beuet. Man ngon tajak beuet nyoe ék göt? Neujaweueb lé Syekh Ibnu Atha bin Rabah, peue neupeugah lé geuh nyan? Huduru majlisil ilmi yukaffiru sab'ina majlisa minal laghwi wal la'bi. Tiga tajak beuet kheun geuhnyan. Roh tanyoe dalam kawan ureuëng dalam, roh tanyoe lam kawan ureuëng nyang hadir dalam majlis ilmu. Sekali menghadiri majlis ilmu, itu dapat tertukarkan, dapat terkafaratkan, dapat keampunan daripada 70 kehadiran dalam majlis permainan, dalam majlis kelalaian. Tiga tajak beuet, nyan amphon desya tanyoe 70 goe jak bak kon teumpat beuet. Na taduek idéh nyang jeuet keu beungéh Allah, boh-boh masa. Hai lagée nyoe teungoh tapeugah, teungoh tapeugah boh-boh watée. Allah Taala geubri keuseumpatan keu geutanyoe siat sapo. Siat taduek dalam donya nyoe. Nyan ata siat nyan geuyue peuguna lé Allah Taala bak meuguna, bak ata nyang göt, bak ata nyang jroh. Bék taboh-boh keuseumpatan geujok lé Allah. Geutanyoe na taduek idéh siat, taduek idéh siat, nyang duek nyan duek hana faedah. Hana meutamah pahala teuh keu Allah. Nyang teuh duek nyang meutamah pahala keu Allah, walaupun kon bak teumpat beuet, tapi meutamah pahala. Nyang neuakui lé Allah Taala antara laén na lhée boh. Nyang teuh, Allah Taala neupeugah na perkumpulan-perkumpulan. Artinya, na ureuëng nyang meuduek-duek, na hamba lôn nyang dimusyawarah dalam dunia. La khaira fi katsirin min najwahum. Ada orang yang membicarakan sesuatu, ada kelompok-kelompok, besar ataupun kecil, daripada perkumpulan hamba lôn neupeugah lé Allah Taala dalam dunia. Mereka duduk membahaskan perkara-perkara mereka, perkara-perkara yang terjadi pada mereka. Tidak semua yang mereka bicarakan itu baik dalam pandangan lôn, geupeugah lé Allah. Nyang göt meunurot lôn, antara laén na lhée. Nyoe treuk na pula laén lom nyang göt. Nyoe nyang neupeugah dalam Al-Quran na lhée macam nyang göt. Göt bak Allah. Taduek inan geubri pahala, tapeuhabéh pikeran, tapeuhabéh masa inan, geupeuamphon desya tanyoe lé Allah. Nyang teuk, nyang peurtama majlis ataupun bisik-bisik membicarakan. Nyang peurtama, man amara bisadaqah, orang-orang yang mengajak orang untuk bersedekah. Tanyoe taduek bak saboh teumpat, watée ka meusapat taputa céléng. Tacok céléng, tahu tapeulingka céléng. Ipai gampông pulan, ipai i Lalong Kiek Jurông Kulét. Na aneuk yatim hana breueh i rumoh, na ureuëng gasien rumoh geuka dirih. Nyoe geutanyoe seulaku umat Nabi Muhammad, "Man la yarham la yurham." Nyoe uroe nyoe tasayang keu gob ngon geusayang keu geutanyoe lé Allah. Meunyo hana tasayang keu gob, han geusayang keu geutanyoe lé Allah. Sidroe tanyoe hana tasayang keu gobnyan, tapi até geucabut gaséh sayang Allah, meusidroe hana soe sayang keu geutanyoe. Al-Islamu kal jasadil wahid. Tameubantu-bantu neupeugah. Sidroe susah, beususah teuma mandum. Beudôh ureuëng nyan ka pakat. Ubé-bé na mudah ka tajok. Nyan perkumpulan lagée nyan göt. Nyang peurtama göt bak tapakat lawan keusayangan harta tanyoe pribadi. Hana sayang that keu harta droe teuh, tajok bak droe tapakat gob. Nyang keudua meureumpok pahala, tapeuseunang até gob. Óh watée tapeuseunang até ureuëng susah, Allah Taala neupeumudah urusan tanyoe dalam dunia. Makna mudah urusan dalam dunia, kon óh watée tajak lam uteuen hana icok lé rimueng tok. Nyan mudah cit, tapi nyang geukheun mudah biet-biet, Allah Taala geupeumudah tanyoe bak taibadat. Nyan gara-gara buet keubaikan jih. Saboh, nyan keu cuntoh. Laén takalon lom meunurot keuadaan. Nyang keudua, au islahin bainan nas. Geutanyoe taduek rapat, tamupakat peue keu meulasah ataupun beurangkapat, tateupeue lé geutanyoe rumoh jih ngon rumoh jih ka dawa. Ka sibuleuen hana lé peugah-peugah haba. Tabeudôh geutanyoe tamita cara ureuëng nyan beudamé. Bék dawa, bék paké sabe-sabe syedara, sabe-sabe meuiman. Tailah daya ureuëng nyan beugeumumat jaroe, nyan geupeuamphon desya tanyoe lé Allah. Nyan sama ngon tajak beuet cit. Óh lheueh nyan nyang keulhée, au ma'rufin. Tapakat ureuëng bak buet göt. Tameuduek-duek lé geutanyoe tapakat ureuëng untuk peubuet keubajikan. Tapeurintahkan ureuëng lé geutanyoe untuk berbuat kebajikan dan melarang orang lain pada berbuat kejahatan. Peue balasan Allah? "Wa may yaf'al dzalika ibtigha'an mardatillah." Beurangkasoe mantong nyang peubuet lagée nyan geuharab ridha Allah. Tanyoe taharab bantuan Allah, taharab ridha Allah Taala dalam dunia nyoe. "Fasanu'tihi ajran 'azima." Uroe kiamat geutanyoe geupeutamong dalam syeuruga lé Allah. Meunan cit lé geutanyoe bak tajak beuet nyoe. Nyoe ka tajak, até tadeungoe muphom teuh, tapi tapeubuet han ék, nyan kon han ék. Sigoe tajak beuet, na taduek bak teumpat nyang kon beuet, nyang geukira maksiet boh-boh masa, nyang geukira maksiet boh-boh umu, nyang hana manfaat di donya, hana manfaat akhirat. Isytighal bima la ya'ni. Mau berbimbang jiwa, berbimbang kehidupan dengan perkara yang hana berfaedah keu agama Allah. Nyan tanda Islam bak geutanyoe ka keuneuk gadôh. Kiban gadôh, ka hana keuneuk jeuet keu buet lé. Islam na udeb tan. Sabab neupeugah lé Nabi, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Tanda-tanda Islam göt bak sidroe-droe ureuëng. Islam nyan, Islam nyang na bak geutanyoe, imé geutanyoe bak buet nyang geugalak lé Allah. "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Na göt Islam bak tanyoe, na göt Islam bak aneuk tanyoe, na göt Islam bak meulintée tanyoe. Meulintée tanyoe ureuëng Islam. Islam kiban jih. Na beureh Islam bak jih peue han? Nya, meunyo nyan tatanyong. Beureh ngon hana beureh, kon tanyoe boh nilai. Rasulullah nyang boh nilai. Intang tah nilai, ureuëng nyang göt Islam sajan geuh, Islam nyang na bak gobnyan mantong normal, hana padam cahaya iman, hana padam cahaya Islam, artinya ileumé nyang na bak gobnyan mantong menyatu dalam darah gapah gobnyan, maka ureuëng nyoe nyang teupikir dalam pikeran gobnyan, nyan Islam sama mandum. Mandum Islam teuh. Leubeh-leubeh gampông tanyoe nyoe Islam mandum. Idang se nyoe hana ureuëng nyang kon Islam, Islam mandum. Teuma Islam nyan teungku na tulak, na leubeh kureueng. Islam göt, watée trok bak geutanyoe göt peue han göt. Kareuna lagée basa tanyoe lam gampông, ata nyan beureh dasai droe. Tapi óh watée hana beureh ureuëng teurimong han beureh, geukheun lé ureuëng. Ikah sitapu han keumah, asai ka trok bak kah sika beureh, asai ka trok bak kah sika runyuh. Kana haba meunan. Tabloe honda barô-barô tajok keu aneuk, teubiasa honda barô nyan itém plueng bak jalan göt. Man leupah göt plueng ka lam pageue. Takheun treuk, asai ka trok bak kah na, sika göt. Dubna göt, nyang keu dubnan göt, meunurot droe jih. Nyan ka göt bak jih. Tabloe Honda barô, ilhôh lampu. Ipinah knalpot. Ikoh rem. Ineuk rem ngon igoe. Nyan keuh nyan, nyan buet. Tapeugah dilée nyoe asai ka trok bak kah na dumpeue bèrèh. Dumpeue jeuet keu buet meunyoe trok bak kah, nyan meupeutha hom. إن الله وملائكته